ładne widoki. Prosto. No? Tak, chyba. No? Chyba prosto. A, mówi Monastery. A, Monastery tam. Prosto. Nie, no, prosto mówię. Nie, tam. Widzę znak. Widzisz krzyżyk? Prosto. To oznacza, że Monastery. Tak. Ja się boję. A tu. Tam prosto. Monastery chyba tam było. Tak. No? Tak. Widziałem krzyżyk tam. Dobrze, że nikogo nie ma. Można U-turny, wiesz? Tak. No tak, no bo to w górę jest. Tam jedzie się do tawerny chyba. Tam? Tak, prosto. Chyba tam w górę. No to tu się idzie na piechotę. O, kurde. Wow. Tutaj można zaparkować gdzieś w górę. Wracamy czy nie? No tak. Tak, wracamy. Nie dojdziemy. Chociaż był fajny adventure. Fajnie było? Tak. Jeszcze wracać trzeba. Co? Po dobrej stronie jedziemy? Tak. Tak. Bo left to Angolę, tak w Anglii jedzie się. A my jesteśmy w Grecji. Ale tam torek jest dobry. O Jezus. Tam, widzisz? No wiem. Nie zatrzymuj się. Dlaczego? Bo to coś strasznego to może być. Co jest tu straszne? Nie wiem, ale fajne widoki. O, tata dzwoni.
Co? Pada? Kurczę. A okej. Tu. Tam.